Putting yourself in an English-speaking environment is one of the best ways to improve English skills. なるべく英語の環境で生活するのが一番大切。Hi friends, George here. 今日は人生初のインタビュー企画です。僕の友達に英語、日本語、中国語、台湾語を話せるマルチリンガルの友達がいて、でその友達も今このオーストラリアの僕と同じ大学院で勉強してて、で今日はその友達にここにゲストとして来てもらって語学習得方法についていろいろインタビューしていけたらいいなと思います。Today, I'm doing an interview project for the first time in my life. I have a multilingual friend who's studying at the same graduate school in Australia as me and who's Taiwanese. And we're going to talk about how to learn a language together. So let's get started. Hello! じゃあまずはじめにみんなの自己紹介をまずはじめにみんなに軽く自己紹介をしてもらいます。こんにちは。勉強している。大丈夫だよ。みなです。今オーストラリアの大学院で勉強している台湾人です。よろしくお願いします。Hi, my name is Mina. I'm studying University of Queensland for 2 years. I'm from Taiwan. Nice to meet you. 嗨，大家好，我是 Mina。现在在昆山大学读研究所，现在是第2年请大家多多指教。台湾語難しい。我名叫做 Mina。It's okay, it's okay. You can do it. 我名叫做 Mina。なんか今初めてこの一気に4カ国語を聞いたから、ちょっとパニックってる頭情報量多すぎてミナはまずここの大学院で同じ日本人の子がいて、その友達経由で知り合って、で初めて会った時めっちゃ日本語できるから日本人なのかなって思って、でも違った。今こうやってミナが日本語話してくれたんだけど、日本語を話せるってことは多分日本に興味があるからだと思うんだけど、ミナが初めて日本に興味を持ったきっかけって何？中学生の時に一回家族と一緒に日本に旅行したことがある。そのきっかけで日本の文化が好きになった。その後高校を卒業して、日本語の専門に入った。ドラマ旅行が大好きで、大学の時に日本に留学したことがある。そのきっかけで多分旅行だと思う。やっぱその旅行がきっかけで日本文化とか日本語とかに触れて、で日本の世界に入ったんだ。そう。東京卒業後にちゃんと日本語を勉強し始めた。はい、そうです。4年間ずっと日本語だけ勉強していた。じゃあその4年間で日本語を話せたの？はい。日本語ってなんかどの言語の中でも結構難しい言語っていう風に聞いたことがあって、はい、大変じゃなかった？大変だった。日本の文法、中国語と逆。やっぱりそうなんだ。でも英語もそうだと思う。日本語と英語が真逆。英語はちょっと中国語との文法はちょっと似てるけど、日本語は逆だけど、日本の文化が好きのが大事だから勉強の意欲。なるほどね。やっぱりそこがモチベーションになって、日本語の勉強がはかどったりとか、勉強続けることにつながった。その日本語を学びたいと思ったきっかけはアニメとか？アニメじゃなくて日本の旅行が大好きで、あと留学の時にもいろいろ日本人の友達に出会って、でそこのみんな優しかった。その環境で生活するのが好きだから。日本人っていうその人がいたからこそ、その人と話せるようになりたいから日本語も学びたいみたいな。はい、そうです。素敵。私そんなのなかった。日本語を喋るには日本人と関係が近くになれる感じがする。なるほどね。本当に日本語をコミュニケーションのツールとして勉強してたみたいな。はい、そうです。じゃあその日本語を具体的に学んだ方法について聞きたいんだけど、具体的にどういうふうに学んだ？最初の時に専門学校、もちろん50音から基本的な会話と文法をもちろん勉強して、最初の1年2年とかはうまくなれない。でも1回学校のツアーのバイトがあって、日本人の子に台湾旅行のチャンスがあった。でそのきっかけで会話が増えて、日本語でツアーしたの？はい。そうなんだ。日本の卒業旅行台湾に来るのが多い。そうなんだ。聞いたことない。多分都会の学校かな。じゃあこういう風に今普通に日本語を話せるのはそういう実践的な環境にいたからツアーとか？そうね。実際の環境があればうまくなれる。その環境に身を置いてもう強制的に日本語を話さなきゃいけない。はい。上達になりたかったら話す環境を作らないと難しいと思う。私は日本語が一番上手、インプルーブメントがある
る時期は、大学を卒業して、で台湾の企業、日本のお客さんとずっとやり取りしている時が一番インプルーブになった。一番そこで日本語が伸びたって感じたんだ。Okay, so let's talk about the specific ways you learned English. Now you can fluently speak English. Yes. So how did you improve your English skill, like especially speaking skill? I think the skill is just very similar to when I learned Japanese. Okay. Yes, because I think language is kind of tool. You need to use communicate with people. As long as you use more, you will feel you can speak that language very confident. I think the skill I use is just I meet lots of people in UQ. Yeah, and I try to join many groups, talking with them and try to understand their culture. And that's what I'm curious about and I'm interested. Okay, so you learn English not as a communication tool, same as you learn Japanese. And you put yourself in an environment in which you have to speak English. Yes. So like with native speakers in Australia? Not with native speakers because the most of the students, our classmates are from international. We try to speak English as much as we can. Of course, our class is taught in English. So if we want to pass the course, we need to learn as much as we can. And sometimes I feel very struggling with English because course is very difficult for me. So I think it's better to learn that field with your mother language and your English together. So it's kind of better methods to learn a language. Yeah, I also feel that I have many opportunities to talk with people who speak English not in second language than talking to native speakers here in Australia. Yeah, I feel that. So, and the ratio of international students is bigger than that of native people. Yes. I feel IUQ. Yeah, IUQ. IUQ. Especially in the case of in IUQ. master degree. But I think we can join some club. It's easier to meet the local people. And also doing a part-time job in Australia. Yeah, give us the opportunity to talk with native person. I worked in the local shop last year. It's kind of very quick method for me to improve my English level. Okay, and I'm also doing a part-time job in Australia at calls in the local hotels in Brisbane City while doing a job hunting in Australia. So you feel your English improved very quick? Not very quick, but now improving. So I think having many vocabularies makes us easier to talk in English. Yes. How did you get many vocabularies? This is a very good question. This is a very good question. In the beginning, I don't have many vocabulary in my mind. Of course, before I came here, I need to pass IELTS test. Same here. Yeah, so of course I need to remember that as much as I can. But after I come here, I feel IELTS test has too much difficult words. I didn't even use that in my life. It's very academic words. Yes, I try to use a sentence like very casual. Sometimes I do have some vocabulary I don't know, but I try to change a sentence, what I can say. Try to use some easier objective or something to express what I want to say. Okay, so you learned about vocabularies through daily communication, is it? Yeah, communication and sometimes from the textbook. For me, actually, I have not used a vocabulary books very much, but I've studied many vocabularies through the context of English sentences. Okay. Like, for example, I was mesmerized by the view is 私はその景色に魅了されている in Japanese. And then mesmerized って単語と view って単語はつながる。So there's a connection between mesmerized and the view. It's a good way to remember the vocabulary. Yes. Connection between the words and words. Yes, words and words. Yes. And then I learned many vocabularies from there. I see. I think I also use the same method like you when I study Japanese. Okay. Yeah. So that's a good way to improve your skill. Do most of Taiwanese speak English? Yes, maybe 90% of young Taiwanese people can speak English. Because it's compulsory course in Taiwan. So there's a curriculum of English education. Yes. From elementary school. Oh, elementary school? Yeah. How about Japan? Actually, there are not good English curriculums in elementary schools, same as at junior high school and high school. So that most of Japanese cannot speak English well. Because we don't have the opportunity to talk in English. Because we're just focused on reading and listening and then also
most English teachers cannot speak fluently, so that many Japanese students graduate with a low English practical skill. Very similar to Taiwan. We learn English when we are studying elementary school, but we mainly focus on reading and listening. So I think lots of Taiwanese people are afraid of talking. Even me as well. I feel very nervous when I was talking with foreign people. Yeah, I was originally afraid from talking in English. Yes. And now sometimes. But I think after we come here, we have the environment. We have no choice. We need to talk. Yes. And then also I put myself in an environment in which like I was supposed to talk in English. I entered a university in Japan called ICU, International Christian University. That university specializes in English education, and only English is allowed to be spoken in classes. So that I had to speak in English in classes. In Japan. And then I naturally improved my English there. Because you use a lot, so you can improve. Yeah, so that putting yourself in that environment is one of the best ways to improve English skills. Yeah. And also I think that preparing for IELTS test is one of the very good ways. Yes. Because IELTS test includes 4 skills, reading, listening, and writing, and speaking. Yeah, 4 skills. So that if we prepare for that test, the English skills improves naturally. IELTS test is very difficult because it's like academic. Yeah, academic. Academic. 英語を学ぶスキルとかはなるべく英語の環境で生活するのが一番大切。確かにね、それは僕も同じで、やっぱりこういう留学とかに来てこういう英語しか話せない環境に身を置いたことで英語を学ぶモチベーションにもつながったし、英語を話さなきゃいけないんだみたいな、そういう気持ちにもなるからし、英語を話せないと生きていけないから、やっぱり putting yourself in an English speaking environment が一番効果的な英語スキルを伸ばせるんじゃないかなって思います。最後の質問なんだけど、日本語とか英語とか考えてる時って頭の中でどんな気分？例えばその英語を話す時とか頭の中はジャパニーズ、それとも台湾ニーズ？最初は英語は出てくる、そのものの単語出てくる。でたまには日本語の単語出てくる。英語がわからない。じゃあもう普通にネイティブの人と会話しちゃって英語で、もう全然英語で言われたらもう英語がパッて出てくる考えてるから、僕も同じで、英語を話す時は日本語が来るよりもまず英語が出てきて、の方がまあ普通にカンファタブルに話せるから、なんだろうね、それも多分慣れだよね。そうね、最初の時にまだ中国語が出てくる。今もうここに来て1年だから慣れたから、よく使う構文とか頭の中に出てくる。そうね。だから毎回同じことを言ってるみたいな。センテンス。毎回同じセンテンス言ってるみたいな。じゃあ最後にマルチリンガルのミナから語学習得のコツをみんなに教えていただけたらなと。もし海外旅行と勉強とかのチャンスがあれば、ぜひ海外に来てください。勉強のきっかけ、勉強の理由をまず見つかって、でそれが一番大切、一番その言語をインプルーブできる方法だと思う。頑張ってください。はい、ということで今日のインタビュー動画は以上です。みんな本当にありがとうございます。ありがとうございます。英語を勉強してる人とか日本語を勉強してる人とかは今日の動画を参考にしてくれたら嬉しいです。最後にこの動画がいいなって思ったら高評価とチャンネル登録をしてくださると嬉しいです。あとインスタとツイッターのフォローもお願いします。みんなもインスタやってるんでフォローお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。